apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeki Mile ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini Aye dibohongin teman-teman. Katanya ondel-ondel bisa naik mainan di pasar malam. Tahu-taunya pas saya kesono kagak bisa teman-teman. Sedih bener, padahal ya udah capek-capek. Cus lihat aja nih videonya. Teman-teman, kita lagi jalan-jalan sore nih teman-teman nih. Pengen jalan-jalan sembari nyari ondel-ondel ya kan. Yuk teman-teman, cus ikutin terus perjalanan Jamile teman-teman. Gimana ya ondel-ondel ya teman-teman ya. Nih Jamile sendirian naik motor udah keren kagak nih teman-teman. Hai, ya teman-teman. Nih hampir aja ayo nabrak mobil. Aduh, di mana ya ondel-ondelnya? Dia teman-teman, pas bener ya berhenti dulu ya di mari. Kita mau tanya-tanyain ondel-ondel. Nah, Pompo, mana sih? Jamile, apa kabar? Iya Po, bye. Lah mau kemana ini, romannya girang bener. Lah mau pulang, habis saya puyeng Po. Puyeng apa Po? Iya, tadi ayah habis dari pasar malam Po. Habis naik kincir-kincir, kereta-keretaan, main di istana balon. Aduh, ayah sampai nambah Po naiknya, sampai puyeng. Masih sih, kan kagak boleh. Lah, kata siapa kagak boleh, ayah sampai nambah Po kayak makan. Ah, masih sih, kan kagak boleh Po ondel-ondel. Ayah aja pernah ke sono kagak boleh, diusir malahan. Lah kata siapa sih Po? Emang kagak ngeliat tadi ayah sampai muter-muter puyeng begitu. Habis naik kincir-kincir itu Po. Ini ayah udah capek banget pengen pulang nih Po. Udah sono kalau mau naik cepetan. Oh beneran Po? Ya udah coba ya, ke sono ya, boleh naik apa kagak ya Po ya? Ya udah dah Po ya, ayah ke sono dulu dah, takut keburu nutup Po. Iya hati-hati Po. Iya deh. Yo temen-temen, aduh semangat bener nih ayah nih pengen ke pasar malam. Nah, nih ayah udah nyampe di mari nih temen-temen. Mana ya abangnya ya? Ya pengen naik. Ngapain kemari lagi Jamile? Lah iya kan pengen naik bang. Lah mau naik? Pan kemarin udah dibilangin sama si Juki kagak boleh naik. Yo masih sih bang. Lah tadi ayah ketemu empo di sono, dia habis naik dari sini bang, boleh? Kata siapa? Sejak kapan ondel-ondel boleh naik beginian? Yang ada mainan aja pada ambrol. Masih sih bang, kagak beneran dah tadi empo di sono bilangin abis naik di sini, naik kincir-kincir, naik kereta, naik istana balon semuanya, makanya buru-buru kemari bang. Berarti itu mah Jamile ditepu itu. Kagak ada ondel-ondel naik ginian. Sian banget. Udah pulang aja pulang. Ya jadi ayah dibohongin nih bang. Kasian banget. Ya ayah dibohongin teman-teman. Emang enak Jamile ayah bohongin. Lagian mana ada ondel-ondel naik-naik begonoan. Yang ada pada jebol mainan abangnya. Hai.